Salam. Parhalado pasahaton selamat hari Minggu tu sude ruas nama dohoti parmingguanon. Martua ma akana ro di bagasan Tuhani, minggutta sadarion, ima namar goar minggu reminiscere. Namar lapatan, sa ingot ma akadenggan ni basam. Topik minggutta sadarion, dipitori alani hapor siaon. Tapuji ma debata di bagasan las ni roha, ta edehon ma edehon edde naib baru. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, natumo palangi dohot tanoon. Amen. Sa ingot ma aleja huba, akadenggan ni basam,
dot asi ni roham. Aisian narobi do akai. Asa unang marsurak-surak akka musukku mida au. Ale debatakku. Marhaposan tuho do au. Saya unang paila au. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata. Amanami na di banua gijang. Para si roha na sumurung. Nama dok mauleate mahami tuho. Sian nasa rohanami. Ala di leon ho anakmu nasa sadai. Tuhamatean humokop hami. Asa unang mago na porsea di ibana. Ale asa hanguluan nasa leleng di leleng na di nasida. Tatap mahami. Ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Nagabi habadiaun dot hati goran dihami. Saya sesa dosa nami saluhut. Alani pelean na sundenggan na pinelehon nai humokop hami. Saya paeleng mapinggolmu tutang yang nami. Jala asimar ham dihami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pangihon hamuma patik ni debata di minggutta sadarion imana tersurat di Galatia bidu tolu ayat 24. Galatia bidu tolu ayat 24. Asagabe songon si parorot do patiki mabuan hita tu Kristus. Asasian haporseaon hita dipitori. Atong rap mangidogogo mahita sian tuhata debata lau mangulahon nahubar tu patikna. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahubar tu patikmi. Amin. Tabigema ede pujian sian kor inahana.
Sia nuduk ni roha, tatopoti ma dosata tuado pandebata, martangyang mahita. Ale amanami, jala debata nami, na di banua gijang, pargugu na suatu dosan, pardenggan basa doho, jala rodi saliling-liling na do asi ni roham. Saya marpemuati maroham di hajaton nami, jala saya unang beingot akka dosa nami. Ay jok do hami mardosa maradopon ho, jala jok do sungguli hami rimasmu, marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalasyon nami, unang alang asini roha, saya urupi mahami, oh ale Tuhan debata, hatu baon nami, palua hami, jala sesa dosa nami. Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Abegema bagabagan debata taringot tuhasa sani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho ahu, marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho ahu, marhite sian akka hajatommu. Ahu tutu, ahu sadiri manalesei akka pangalosim. Alani hadiriokku, jala dangbe hupaingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Tapi gema ede puji-pujian sian kor ina Kamis.
Hatani debata turpuk epistel di minggu sadarion ima natar surat di pesalmen biddu 120 sada mamuka siana sada sa rodi ayat walu. Pesalmen biddu 120 sada mamuka siana sada sa rodi ayat walu. Tajahama mar soring-soring. Ede hananakok. Saya mengaranapi do mataku do paaka dolok sia dia do ulaning ro pangurupian tuau. Dang tagamun luasonna tarsulat dit patmu. Dang tagamun nok matani si jagaho. Jahoba do si jagaho, jahoba do parlinggo mammu, dilabung ni tanganmu siamun. Saya jagaw ni jahoba do ho sian nasa parmaran, saya jagaw na do to di may walu rak majahameta. Saya jagaw ni jahoba do ho lau ruar do lau bongot, ola nion rodi saliling-liling na, ido sahat na. Martua do akka na tumangihon hatan debata jalan no peopsa amen. Tapi ma ede pujian sian kor amat.
Sahatidak koma hapor seotai songona hina tidak kun idongata sa hapor seon disadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahoba ido ama pargobona sotodusan nato mo palangi do tan au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahoba nasisadai imana tinubuon di si Maria naga-bagabia siaton di perbadia andorang sahabubuan ido tohata natu maun na bernit di panguhuman di silatus nama te tarpajal doibana di hau pinar silang natua tuban otoru dung ditanom namula mangolu di hari patuduhon nama naik tu surgo lahodul tu siamun de bata jahoba nama naik parbugo na satudusani di sima ibana pai mamulak sogot tanoon manghumi halak na mangulu do namate au porsia di tondi perbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan ala Kristen akan nabadia do dia sesane dosa do diatai namando mulak mangulu sogot daging ni halak namate do dia munduan nasura sudah amin sabigima ede puji-pujian sian kur gabungan.
Titing di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 5 Maret 2023. Parjolo, goar ni mingguta sadarion ima minggu reminiscere. Lapatanna saya ingot ma akadenggan ni basam. Dohot tema dipitori alani haporseaon. 2. Pertanyaan sektor. Di hari Jumat 10 Maret 2023 nanaingro di Patupa Huriata do pertanyaan sektor maringanan di bagas garejaon. Turpuk jamita dienet sian Johannes 4 ayat 20 sahatu 26. Dohot tema marsoba sian nasaroha tu debata. Atong ria mahitaro tu acara pertanyaan ini dibuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Tolu, Warta Dewan Koinonia, Seksi Paropuan. Dalam rangka persiapan menyambut pesta Paskah, anon dung sidung parmingguan arian, di Patupa Seksi Paropuan ni Huriata do latihan kor. Pinangido tusude anggota Paropuan HKBP Pondok Bambu, Ina Kamis, Ina Hanna, Ina Gracia, Dohot Serenity, Asaria hadir di acara latihani. 4. Warta Dewan Marturia, Seksi Sending Dohot Tim 2. Hobar tu program seksi sending dohot tim 2 HKBP Pondok Bambu tahun 2023 ima lau majakon sude ruas ni Huriata alani di bayan Huriata do kotak permohonan 2 di pintu masuk ni gereja tahun. Pinangido tu sude ruas ni Huriata na mengadopi pergumulan manang permasalahan boi ma di surat di bagasan harotas, jala di pamasuk di bagasan kotak doai. Asa ditanyakan seksi sending dohot tim 2 setiap hari Selasa. 5. Dewan Diakonia, Komisi Beasiswa. A. Hasil haputusan rapot Komisi Beasiswa. Hobar tu haputusan rapot Komisi Beasiswa Manang KBS HKBP Pondok Bambu na di hari Minggu 26 Februari 2023 naung salpu nunga disetujui tolu halak penerima beasiswa yang baru. 5. Parjolo, Leonardo Tambunan, mahasiswa, anak ni Amata SP Tambunan inang Situa Boru Tinambunan di STT Trinity Parapat. Tersurat di si STT Serenity, seharusnya STT Trinity. Ruas sektor 2 WEK 5. 2. Ica Stefani Boru Hutasoid, mahasiswi Boru ni Amang Y Hutasoid inang R Boru Sirait di UNES, Universitas Negeri Semarang, ruas sektor sada WEK Tolu. Tolu, Rista Octavia Munte, Sekolah Dasar, Boru ni Amata RT Munte Nahinan, inang Boru Damanik, ruas sektor 2 WEK Pitu. B. Penyerahan beasiswa. Di hari Minggu 12 Maret 2023 mulai pukul sia sahatu pukul 10 manangdung sidung parmingguan manogot Huriata melalui Komisi Beasiswa pasahaton beasiswa tu 27 halak ruas ni Huriata. Pinangido tu sude penerima beasiswa rap dohot orang tua asa hadir lau majalo beasiswai maringanan di rumah Moria. Jala unang lupa mabuan kartu peserta beasiswa dohot catatan ibadah di gereja. 6. Padidion Nabadia.
di Minggutta Sadarion tanggal 5 Maret 2020 di parmingguan pukul sia 30 wib di patupa huriattado padidion nabadia tusahalak dak danak borua hasian nami kairosa siahan boru niamatta sabung krisdom siahan inang Erisa Novianti boru nainggolan ruas sektor 2 wek walu parhalado dohot sude ruas nihuriatta pasahaton selamat menerima baptisan kudus tuhatta mana totong mangalian gogo dohot habisuhon tunatorasna lao pagudang-gudakon dak danaki asa gabe tau lasni roha di jolo ni tuhatta. Itu Panitia Pesta Jubileum HKBP Pondok Bambu tahun 2020. A. Tok-tok ripe untuk Pesta Jubileum. Khobar tu haputusan rapot Panitia Pesta Jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu di hari Minggu 12 Februari 2020 nang salpu dalam rangka Pesta Jubileum nunga disepakati bahwa setiap keluarga jemaat dohot yana kota Naposobulung naung Karejo untuk mempersembahkan tok-tok ripe godangna Rp1.000.000. Jalaboido dilean bertahap. Diharapkan boy mai lunas di bulan Juli 2020 di Tiki Hita merayakan Pesta Jubileum. Persembahan tok-tok ripei boy ma dipasahat melalui transfer to rekening atas nama Panitia Pesta Jubileum 2020 BRI Cabang Tanjung Priuk nomor rekening 0186 01 001 296 567 songonna tersurat di warta. B. Kegiatan Pra-Jubileum HKBP Pondok Bambu. Lau memeriahkan Pesta Jubileum HKBP Pondok Bambu, Panitia Pesta nunga mabain kegiatan beberapa perlombaan antara lain lomba gerak jalan, lomba memasak, lomba vokal grup, pagelaran budaya Batak, dohot HKBP Pondok Bambu bermasmur, asatung takas boy mata jaha di lampiran warta jemaat naung di parade nihuriatta. C. Kata sambutan sian Panitia Pesta Jubileum. Anon dung sidung majahati tingon Panitia Pesta Jubileum naeng pasahaton panorangion. Taringot tu rangkaian acara kegiatan Pra-Jubileum HKBP Pondok Bambu. Walu parhepengon. Pilihan tuhuria 14 juta 132.560 rupiah. Pilihan tu pusat 10 juta 100.240 rupiah. Pilihan tu DSH 4 juta 751.200 rupiah. Pungu sude 30 juta 750.000 rupiah. Songonima titing di huriatta di bagasan mingguon. Sai di pasu-pasu tuhatta masude pakobasion dohot peliani baen sangap dohot puji-pujian di goar ni tuhatta. Oras mari kita sudena. Nama hormati kami, amang pendeta,
Silaban, nah hormati kami amang pendeta Pepandiangan, nah hormati kami amang inang perhaladu ni huriata, nah hormati kami sudah panasehat panitia pesta jubileum, do diamuna aman kami inanami suaksongoni na posagulung ni huriata. Songon buah-buah siang panitia taringot tu pesta jubileum 50 tahun AKBP Pondok Bambu imana naik pamasa kota tanggal 10 Juli 2023 alaya doraksoi atas nama panitia ala odo pehami bui madok kata tuamuna amanami nanami pesta gotilon nunga sidung tabaen tanggal 10 Desember 2022 mardalan do denggan jala dapat do target nami panitia 1,2 M. Tentu dikurangi mai dua biaya pea Natal dua kanasing. Nah baruahon tong dopa bawa nami alana di kepaniatianon adong di baen seksi perencanaan dan perizinan. Ima taringot tu rencana renovasi rumah Muria dan Betania. Bawa nami rotuamu amanami nanami memang agak sulit do permohonan mendapatkan izin siap Pemda dalam hal ini PTSP pelayanan terpadu satu pintu alana gudang persyaratan nadi bain nasida alani tim perencanaan dan perizinan bolak-balik do nasida lawa tu kantor Pemda sampai 2 bulan Januari Februari alai akhirnya permohonan tak untuk mendapatkan izin sudah disetujui dan permohonan sudah masuk. Mudah-mudahan bulan Mareton paling lambat bulan April izin atau IMB sudah kita dapat. Alani untuk mulai atur usah diri tu tim atau seksi perizinan dan perencanaan yang dikoordinir oleh Amang Situa M. Hutapea karena mereka yang langsung berhadapan dengan petugas Pemda. Alani sesuai dengan rencana di Puriatta naing merenovasi Moria do Betania boy non dilanjutkan oleh panitia pembangunan yang akan ditunjuk oleh gereja. Songon informasi sian seksi perizinan dan perencanaan dibutuhkan biaya antara 2,5 M sampai 3 M dan Huria meminta kami dari panitia untuk mendapatkan dana atau yang bisa kita hasilkan 1,8 M. Jadi nanti hari berikutnya sudah lebih ringan panitia pembangunan untuk mencari dana untuk merenovasi rumah Muria dan Betania. Nah batuluhon ima rencana tu jubileum ni Huriata 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Tapa masa mayenon tanggal 10 Juli 2020 di gerejaon nani huluhon ni opui eporus Dr. Robinson putar-putar mungkin adong suku-suku tu kita bahasa tanggal 10 Juli alana ulang tahun ni Huriata tanggal 24 Juni jadi ala opui eporus jadwal lah nggak terjadwal
tu huria na asing alai ola tanggal sia mana kosong iro abian gabe tabai tanggal sia pesta jubileum di gereja. Alai dorak sui bainot tarotok songon pesta manang acara pembukaan menyambut 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Jala patu pautero di sian non penggalangan dana. Anon seksi dana manang minggu-minggu naro seksi dana akan menjelaskan atau memaparkan apa sih yang kita harus cari nanti, kenapa harus kita buat penggalangan dana lagi. Karena kalau bisa kita dapat angka atau dana yang kita peroleh nanti bisa mencapai mendekati rencana biaya 2,5 M, mungkin panitia pembangunan nanti akan lebih ringan untuk merenovasi rencana Moria dan Betania. Dalam acara tanggal 25 Juni Mabenot Tandon, acara pembukaan pesta jubileum Tabai Mayanon di gedung Gorga 2. Mungkin suku-suku kita bahasa pola tu gedung. Alana panitia berencana akan memanggil atau mengundang yang bisa kita harapkan memberikan sumbangan buat kita HKBP Pondok Bambu. Salah satu penggalangan dana adalah tok-tok ripe songonakin nong di Babua di Tikting. Tok-tok ripion ditetapkan oleh panitia bersama dengan Perhalado, bersama dengan penasehat pun pada saat itu kita sudah bicarakan bahwa tok-tok ripe itu adalah 1 juta per keluarga ditambah dengan dapur sebulung dan bisa dibayar secara berkala atau dicicil melalui rekening panitia atau boleh melalui setua WIK masing-masing. Dan cara penggalangan dana yang lain adalah panitia akan membuat ulos dan dibuat di situ adalah logo 50 tahun HKBP. Panitia nanti akan mencari siapa-siapa yang akan atau berkenan untuk membeli ulos tersebut. Dan diharapkan nanti pada saat Pesta Jubileum tanggal 9 Juli 2023 kita harapkan bahwa yang menguluskan adalah Eporus Dr. Robinson Putar-Putar. Nampar pudi yang menginang songonakin dong di Papua di Tikting untuk menyambut Pesta Jubileum ta seksi acara sudah merancang rencana Prajubileum itu maksudnya sebelum hari pembukaan tanggal 25 Juni 2023 akan diadakan beberapa perlombaan dan mereka udah rancang akan dilakukan setiap hari Sabtu supaya kita semua bisa ikut serta. Salah satu tanggal 6 dimulai tanggal 6 Mei. Berikutnya, minggu berikutnya adalah tanggal 13 Mei. Terus tanggal 10 Juni dan terakhir tanggal 17 Juni. Dan saya kurang tahu mungkin kita sudah dapat yang sudah diakan oleh panitia. Tapi kalau memang belum menerima lampiran ini bisa nanti dimintakan dari seksi acara langsung. Nah, harapan kami asasude mahita jemaat HKBP mengikuti acara-acara tersebut dan bisa mendaftarkan langsung melalui seksi acara atau langsung ke panitia yang ada atau melalui sektor masing-masing. Songonima nabuyu pas hatami tu amu amanami inanami songon buah-buah
taringot tu menyambut pesta jubileum ni Huriata 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Mulate madihita, putima. Tapujima tuhata maredesian buku ede nomor 500 sada saya di togu-togu Yesus Uhud papungu pelean sada A dohot sada B.
batana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti, ate-ate dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Orasma dihita saluhutna, suara ni debata, na diturpukon di mingguta sadarion, di minggu reminisceri, saingot ma aka denggan ni basam, ima surat ni Apostol Paulus tuhalak Rom, biduopat, mamuka sian ayat sada, sahat rodi ayat 5, diuduti muse sian ayat 10 tulu, sahat rodi ayat 10 pitu. Tapai huti hutma, si Abraham do tiruan niaka na porsiai. Behama dirohatta, ahama jupang, si Abraham amatai, taringot tu daging. Ai, ia pinoparni si Abraham, sian nani ulana, adong ma si pangasahononna. Alai dadatung maradupun debata. Ai daudo didok surati, napurse ado si Abraham di debata. Gabe ima dirajumi bahen hati goranna. Utang naso tarjuado, upa si jalo onni namulaulaun, datung asiniroha. Alai hapor siaudo rajumun, gabe hati goran anggo di jolma, naso mangaraduti ulaun. Asal porsia ibana, di sipitori najahat. Ai dada marhite sian patihi, ro baga-baga tu si Abraham, nang tu poparanna, namadok ibana tumean portibion, marhite sian hati goran, na sian hapor siau nido. Ai aut akka siraduti patiki gabe panean, dang marguna hapor siau ni. Jadi pesan ma baga-bagai, ai dihorhon patihi dorimas, alai anggo suada patik, lau suadongdo pangalausion. Dibaheni sian hapor siau nido baga-bagai, asa sian asiniro hado, ai naing hot baga-bagai, di sadok puparan nai, dada holan didongan saparik ni si Abraham, sapatik ni si Abraham, dohok do didonganna sahapur siaun, amanihita saluhukna do ibana. Ubartu natar surati, upabakti doho gabe amani torok bangso, diadupan ni debatamai, nahina porsion muna, si pangulu akka namate, jala si jauh na suadong hian gabe adong. Ima sahatna, kamu kadungan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Ia topik ni mingguta sadarion, ima na mangodolhon di pitori alani hapur siaun. Kamu kadungan mananggali akka hasomalan manangaka tradisi lau sengoni akka kepercayaan naung liling mangulu
di tengah-tengah ni masyarakat. Lumobima lahu majalo hal-hal nai baru. Tutu dohonota dada ulaun namurai. Apalagi nang turun temurun di ulahu ni. Manang nungagabe hasomalani di ulahun. Apalagi dohonota sudah mendarah daging hasomalani. Sudah mendarah daging tradisi. Manang boy dohonota nunga dipardagikon. Mauldo laho mangupati ati. Mauldo laho mananggal honi. Asa tarjalo aka ajaran-ajaran nai baru. Apalagi dohonon macai borat laho menghapus sama sekali. Aka hasomalan naung mendarah daging. Asa gabe bui terjalo aka hal-hal nai baru. Manang ajaran-ajaran nai baru. Dan apalah daura dohonut tahamu akadongan nahina holongan. Lumobima dihita halak batak ade. Naung gabe Kristen. Dajo do tacapur aduk ha Kristenon tai dohot akka budaya tradisi adat ni habata hotta jo do ha Kristenui tacampur aduk dohot akka paradatotta ia soi dohonotta mencampur adukan ha Kristenun tu parsobau ni akau putana parjolo adorang so sahat dope barita nauli manang adorang so Kristen dope jala mangulu dope sahat tu sadarion jala dohonotta sai dominat dope paradatoni manang tradisi dihita sian ha Kristenotta moloidok hadirion ni sadahalak naso maragama mekkel lupa ibana mengalusiati ada cuba idok hadirion ni sadahalak naso maradet piri-pirion do hadirion nate moloidok hadirion na naso maragama boidope mekkel ibana laho mengalusi alai moloidok hadirion ni sadahalak naso maradet boido tarimas hadirionna. Jadi tumakas dope habatahoni di bana sian hapur siauna manang sian ha Kristinonna. Atik pedohonon naung leleng hadirionna gabe Kristen. Naung leleng hadirionna sihutton Yesus Kristus. Dangapala pajoluhui ba laho madok boy mara contoh saya dong lupe halak nang penong Kristen ibana gumirgir rohana laho mamili tua kainganan na dianggap sakral nanti diluati atik penong Kristen ibana adong dope nau perseyaan dohonon tu datu daripada tu Tuhani rupani molodong hasusana masa dihadirionna contohna dohonon aguam maibana tu dia dolau parjulu dinaguani hadirionna parjulu do lao tu datu ati lao manukun aladong namago ugasanna dungpe
mentok siada tu baru pe roi bana patakasson tu parhaladu manang tu naposo ni di bata. Jala di patakas parhaladu mahadirionna. Jala hama nagabi alusna. Itu dia hamu lahor wa parjolo lau manukun ninna parhaladun. Ngalau hami tu datu malau manukun. Laos di datu imamu se dak tuau hamuro. Lau mahamu tu parhaladu. Lau mahamu tu paddita. Lau manukun. Ido do tuau ubain naruau tu sonninna. Jala si bata dohonon lau madok nasongoni dia tidak merasa berdosa. Ketika dia mempertanyakan itu, dia tidak merasa berdosa ketika dia menyatakan hal-hal yang demikian. Ngapar jolo ibana lahu manukun alamago gusanna tudatu daripada tu paddita. Adong do pera dohonot tadi bagasono bason nangpe nang Kristen hadirionna dia rajin beribadah alai sai masa dope ya kapadohan padohan ala nang mendarah daging di hadirion ni bana sadiri jalan maullah mangupati sadidok dok martamiang mahitanin lumayan dope molo ruas nihuria namaddohi martamiang mahitanin alayadong do binegi sadiri parhalado namadok songoni martamiang mahitanin. Jadi lapatan nitami nama nobbadui tuakanasing alai natakas martangiang ido natakas dang tami alai tangiang adong do pihak hasomalan nasonguni nang mendarah daging di hadirionna. Ketika dia mau berdoa dia selalu mengatakan marilah kita martamiang ninna dang tangiang didok. Mungkin nungasai lohok di rohana hatatami yang nakin dang hatatangi yang paduahun saya dong dope nama dok oppu mulai jadi nabulun ninna nang penang Kristen hadirionna saya dong dope yakka edeni na tua-tua nang marpahoppu hadirionna ngasir-sir marpahopu si anak sir-sir marpahopu si aburu alai sajido dope ededena o mula jadi nabulun di dia rokapinin apa ngamar pahopu ade ngamar sir-sir marpahopu si anak sir-sir marpahopu si aburu alai saya deho dope o mula jadi nabulun di dia rokapinin dan ungasiga molosongoni akan tua-tua dakulani do pera hamuaka amanami nanami hasomalan alaniaka tradisi namaol upaton sian hadirionna molodong namate siar ruas ni huria ipasahak matu huria inna bai sirai inna ibaim masirai tu bakke ni namoddingi pinatakkas ma ay buasa ibain sira tu batang ni namate ini ay persirangat dui amangin ayah hubungan ni sira do sirang adok kadumuan ni sira do sirang dah adok kadumuan ni sira do sirang ati
Alai alanunga hasomalan na maol upaton sian tradisi ni habata hotta sadibaima sirai tu batang niak kana mati. Hape sa situngna dang adok kadumuan ni. Sirang tu sira adok kadumuan na dang adok kadumuan na ti. Songonima hamwa kadongan saha porsiaun marhitesian hatani debata natabige di bagasono bason dina pinasaha ni apostol Paulus barita nauli tu halak Rom secara khusus dohonot tadi bagasono bason tutong-atongan ni halak Yahudi naung gabe Kristen naung gabe siuton Kristus ajaran nama dok dipitori hadiriota alani hapursiao do nin apostol Paulus tutong-atongani halak Yahudi naung gabe Kristen maoldo sia turuhana sida nang pedido apostol Paulus danga pala pitor hita molo takas pehita lahu mangulahu nakapatiki alai alani hapursiao do dipitori di batahita bukan karena melakukan mauldo tarjaloruhana sida ala naung mendarah daging taringot tu namangulahu patiki ala nunga turun temurun ajarani dihapur seyai nasida karena itu mereka sangat sulit untuk menerima kita dibenarkan karena iman tetapi mereka merasakan kita dibenarkan karena kita mampu melakukan hukum Taurat. Dadaholan iya kanak persoalan-persoalan naniadupan ni apostol Paulus di tengah-tengah halak Rom, lumobima di tengah-tengah halak Yahudi. Naung gabi Kristen adong do piaka ajaran-ajaran nasing. Gudang do piaka doktrin nasing yang sangat sulit mereka tinggalkan dalam kehidupan mereka. Lumubima taringot tu sunat, taringot tu na mangalang juhud, taringot tu sabat, dotakan nasing do pe. Mauldo sia tu rohani halak Rom terlumobima halak Yahudi naung Persia taringot tu pamitorion alani hapursiaun. Salah satu yang menghalangi mereka untuk percaya kita dibenarkan oleh karena iman ala naung takas di rohana sida mangulahon patiki sayidon nasida ido bain nagabe pitor nasida karena mereka mampu melakukan hukum Taurat dang dihilala nasida alani asini rohani di batado alani napinaluhani di batado nasida lausido tantangan di tahun 500-an diaka persoalan sehingga muncul reformasi Martin Luther memprotes akka pangatusion nasala memprotes pangatusion na menyimpang sian hatan debata hidubain nagabe terberita manginangat ya adong tulu sola gratia, sola fide, dohot sola scriptura. Jalaido tantangan na pinatupani Martin Luther 31 Oktober ditempel honibana ma di sudi pituni gereja na dong di Untenberg. Ada 95 dalil yang menentang akka pamikirion na menentang akka pengajaran doktrin sateki
nong menyimpang sianaka ajaran ini bata. Jalahupik satu sadarion manguludu pihak paham si songoni, manguludu pihak pengajarion na songoni. Secara sederhana inti persoalan taringot tu pembenaran karena iman siantur pohon. Bagaimana kita dibenarkan oleh Allah dalam hidup ini? Bagaimana kita diampuni oleh Allah dalam kehidupan kita ini? Itu yang menjadi persoalan. Bagaimana kita diselamatkan oleh Allah dalam kehidupan kita ini? Songon dia do di bata mamitori hita. Songon dia do di bata mengampuni hita. Songon dia do di bata paluahon hita. Apakah cukup hanya melakukan hukum Taurat? Apakah cukup holan na mangulahon hatani debata? Apakah cukup holan mangulahon akanadinggan di tengah-tengah ningolu tahun? Apakah cukup hanya menjalankan firman Tuhan? Apakah cukup hanya melakukan perbuatan-perbuatan yang baik dalam hidup kita ini? Buasa tubuh suku-suku ni hamwa kadungan nahina hulungan. Ala naong maol mangupat aka tradisi-tradisi na masa di tengah-tengah ni halak Yahudi. Ala nima amudongan sa porsiyaon dak cukup holani. Dak cukup hala na mangulahon patiki. Tetapi kita harus mengimani dan percaya kita dibenarkan oleh Allah karena iman. Jalaidunakin ahana tajaha di bagasan patikiyati. Pengajaran Paulus bahwa seseorang itu benarkan oleh iman, bukan karena mangulahon patik. Allah didok Allah haporseyaon di Yesus Kristus anak ni debata. Sekaligus Paulus membuat contoh bagaimana Abraham gabe targoar hadirionna opuni na porseya. Kalaupun masih banyak lagi dalam Alkitab yang kita baca yang menjadi contoh-contoh. Alani boy maraga betu suku-sukun musedih ta atong ahamagunana. Molo tabay na kanadinggan tapatu pa kanadinggan. Anggotong do dak pitor hita mangulahu na kanadinggan. Ahamagunana. Taula na dinggan. Taingok ma dada asa dipitori Tuhani hita. Alay justru naong dipitori di batado hita ubay na taula akan nadinggani. Jadi bukan supaya dada asa taula na dinggan dada asa dipalua hita alai taula na dinggan ala naong dipalua Tuhan hidup hita. Jadi dang boy hita macohot akamangkay nang mangula akan nadinggania ti. Dingolutta si ganupari ala nang jumolo do de bata laho makaholongi hita. Patupa akan nadinggan di hita. Bodoh contoh nak kamangkay nang ati. Kenapa kita harus berbuat baik kepada orang tua kita? Puasa patu pauta kanadinggan tunatorasta. Totu dada asa patu pau ninatorasta betu hita nadinggan dangbi
Molo tapatupa nadinggan tu naturasta, dang asagabe nadinggan di patupa naturasta tu hita. Ainunga siya burtian hita. Di patupa akan naturasta tu hita, akan nadinggan. Segala yang terbaik sudah dibuat oleh orang tua kita kepada kita sejak kita di kandungan. Saat tu nama gudak kita ti, saat tu nama rumah tangga kita, saat tu nabui talului si panganota. Yang jelas dakya macohok naturasta mabahin nadinggan tu hita. Totu molo tabain nadinggan tu naturasta ala nang jumolo do nadinggan dibain naturasta tu hita. Aut utangi dangadong nabui patu paut talau manggarari. Aut utangi dibain naturasta tu hita. Enggak ada yang boleh kita buat untuk membayar semuanya kebaikan-kebaikan Nabi Naini naturasta tu hita. Dakya di pautang naturasta hita. Molo pihak kanadinggan di patupakan naturasta itu hita. Dakya di pautang naturasta hita. Songonido di bata totong maradup pun hita. Alanang jumolo do di patu hani nanenggan tu hita. Jadi holan asini rohani di batado ubain na mangulu hita. Alani hapor siyaw si songonido. Gabe terdorong hita laho patu pahon akan nadinggan diadupan ni di bata. Songonima tunatoras nama buan dakdanak sididion di tonga-tongani huriat tasadarion. Ketika anak kita bawa ke gereja ini untuk dibaptis, tujuannya untuk menyerahkan anak kita kepada Tuhan, untuk dimeteraikan sebagai anak perjanjian. Tetapi ada tugas dan tanggung jawab orang tua untuk memperhatikan anak-anaknya, tidak hanya saat dibawa ke dalam pembaptisan, tetapi bagaimana pertumbuhan rohaninya, bagaimana pertumbuhan jasmaninya, bagaimana soal pendidikannya. Artinya orang tua harus terus-menerus memberikan perhatiannya kepada anaknya, bukan hanya pada saat membawa anaknya untuk dibaptis. Kenapa demikian? Karena anak inilah yang menjadi masa depan gereja. Karena anak inilah yang menjadi generasi kita. Tugas dan tanggung jawab orang tua yang membawa anak untuk dibaptis, jadikanlah anak kita ini menjadi generasi emas dalam imannya. Artinya sejak dini kita harus memperkenalkan Yesus Kristus itu yang menjadi penyokong dalam hidupnya. Dia dibenarkan oleh karena iman. Masa depan adalah kerajaan yang tersimpan bagi mereka. Lau songonima nang dihita saluhna akadongan saha porsiaon. Molope keselamatan adalah merupakan anugerah Allah bagi kita yang percaya dan kita dibenarkan oleh imannya. Taingot ma ahanatar surat di Romsia ayat 32. Romsia ayat 32b didok songonon. Karena Israel mengejarnya bukan karena iman, tetapi karena perbuatan mereka. Mereka tersandung pada batu sandungan.
Imana tajaha di Rom sia ayat 32. Karena Israel mengejarnya bukan karena iman, tetapi karena perbuatan, mereka tersandung pada batu sandungan. Kita hidup di dalam kebenaran Kristus. Kristus sendirilah yang menjadi kebenaran itu. Sebagaimana apa yang dikatakan kalau kita baca dalam Yohanes 14 ayat 6. Akulah jalan kebenaran dan hidup. Apa artinya? Peranan iman kita sungguh dikedepankan untuk berkata bahwa kita dibenarkan karena iman. Iman kepada Tuhan adalah kekuatan dan sukacita kita. Amin. Kita berdoa. Mauliate maruhanami diho Tuhan, marhiti sian hatam, naung takas memakulingi hami di bagasono bason. Pauraton mai di bagasan rohan ng ngulu nami. Ala ni haporsiyaw nami do. Ubay na di pitori ho hami. Dada ala ni namang ulahon akan nadinggan. Molope hulaho kami akan nadinggan ni. Ala nong jumulo do ho. Patupa akan nadinggan di bagasan hadirion nami. Songon si haporsiyay Jesus Kristus ngulu nami. Huparbuhi ho kami ma akaparbuhi na dinggan. Huparbuhi ho kami ma akaparbuhi na tonggi. Hubuha kami ma saluhu na program ni huriam nang tujuluanon. Asa pasu-pasun lumobi ma disakap ni huriam Tuhan di tahun 2020. Na patupa pesta jubileum di tanggal sia Juni. Naniluhon ni Puyo Porus, pendeta Dr. Robinson butar-butar. Lo songoni patujuluna na yung hulahonon nami di Godong tanggal 25 Juni. Naniluhon ni amang preses. Botohodo Tuhan saluh nasakap ni huriam dina patupa jubileum laho pauliulihon akan narikot di Gedong nadong di pudini bagas joromon. Pasu-pasu ma pakubasion ni saluhut na akka manami. Inanami panitia na mangulahoni saluhut na. Losongoni ma ubuha kami tu adupanmu ruasnya huriam na marsakap naing operasi. Ima inang nyonya pangaribuan boru hutahayan opu Albert Buru. Nanaing patupa operasi diari marsugut di Rumah Sakit Nasional Nadong di Surabaya. Pasu-pasu Tuhan, saluhut na aka alat-alat medis, dot pakubasion ni aka medis. Asa mardalan saluhut na operasi, do denggan, jala peur so dihilala tanggal so dihilala, parsahiton nadong di pamatang ni nanami. Songonima Tuhan, dinatoras na mabuan dakdanak sididion di tunga-tunga ni huriam sadarion. Pasu-pasu maguar na niya peho ni natoras. Asa gabi guar si paju-ujuo ni di harajaon. Songonima nang di tunga-tunga ni keluarga. Guar dungan na magudang Tuhan. Lehon ma pos ni rohadot pakirimo panugunuguon di pangajarion sian natoras di ngulu ni anakon na. Di ruas ni huriam na maulang tahun sian Minggu tanggal 5 Maret sahatu Sabtu 10 Maret 2020 torok nasida 15 halak sian hodo Tuhan di jalu akadongan nami yanakon nami saluhutna gajang ni umuri pasu-pasu ma nang nasida saluhutna sasi gajang umur songoni dia kapardalanan ni ngulu dope lehon akasilas ni roha nasian ho Tuhan pasu-pasu akan pinikiran ni roha nasida. Songoni mali jahuba di batamanami ruas ni huriam hakai pondok bambu sian dakdanak namet meti sahal rodilan sia dinamangula akasiulon manang di dia pe Tuhan totong di bagasan
pasu-pasu dohot asin roham. Alani hapur siyon namima dipituriho kami Tuhan. Asa margugu kami lau mangula kau lau nadinggani. Amin. Mari demahita laos mardalan ma pelianta. Tauduti detas yang nomor 146 ayat 1 dohot ayat 2 146 ayat 1 dohot ayat 2 mengaradi manatoras nama buan dak danak sididion di tengah-tengah ni huriat. Mari dibahita. Jesus Nazarene,
ma jongjong natoras nama buan dak danak sididion di tonga-tonga ni huriata martangi yang mahita aliyamanamina di banua gijang narodu hami tujulum mabuan dak danahon saya si maruham jaloma gabi anakonmu pasu-pasu jala pargugui mak mangeahi hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu dongan nama buan dak danak sididionon tangihon hamu mahatani Tuhan Yesus lahu mahamu tuliat pertibion ni nama dok akasisianna udai hamu ma saluhut bangso jadi hamu manasida tu bagasan guar ni di bata ama dot anak dot di purbadia ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahutonohon itu hamu jalaingot ma sai dong anak kudu hamu ganuk ari rasi rasa roa jal ni hasianganon manangise na porsia doh ni didi dapotan hanguluan alaina so porsia honauhum sugut tangi honamu ma dohot hatan atar surat di surat ni si Markus adong ma akan nama buan dak dana Tuhan Yesus asa di jama alai dipicangaka sisian naima nama buani jadi dung diida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma luas samu ma akada dana hiro tuau unang urai hamu nasida ai dia kasih songonido harajaun ni di bata na tutudu na hudokon tuhamu manangisi pe anggo sosongon dak danak ibana majalo harajaun ni di bata dang bongot ibana tu si dungi di haul maka danahi dia pehon matanganna tu nasida mamasu nasida atong hati dako kamu majo hata hapor siau munai molope di bagasan bahasa Indonesia aku percaya sama-sama mengucapkan atau ngalusi hamuma hatana husuk kunon parjulo dipangido hamu nuaeng didion dak danahon tu bagasan ni nahina porsion muna halusna beha naolodo hamu mamudaya nakom munaon asa diboto jala dihutun nasida atan dibata naolodo hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asagabe ruas na mangudu di Tuhan Yesus Kristus atong tapasahat ma tu debata marhite padidion na badiay romahamu tujulu Ali hasian nami kairosa siahan udi di maho tu bagasan guar ni di bata ama do tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar ni todi perbadia amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habongot mon tu bagasan harajaunna olat nyon rodi saliling nililingna. Amin. Tapasada maruhata
Mari dimahita sian nomor 147 ayat 6. Laos jongjong mahita saluna. Martangiang mahita ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungahu pasahat hamida danahon tuho jala dijakon hodo gabe anakonmu marhite-hite padidion nabadiai asa masuk tuhurian anak Kristen di tanoon jala gabe panian dihangoluan nasaliling nililingna asima roham doho dinatoras nida danahon sai pargogoi jala ajarima manugunogu dak danahon tuho asarap nasida taruli diaka artani harajaunmu. Amin tatangiakon mapiliatta tuadupan ni dibata. Ali dibata manami na di Banua Gijang. Odo haruruan ni saluhu selehol-leo nadinggan. Do nasa ulibasa na moliutus. Upasahat hamima siyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramuti asahu parhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaunmu di tonga-tongani huriamdo di portibion. Buhai marohanami marhite-hite to dim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaunmu say saut malomo ni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang lehon matu hami sadariun hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangagung. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasaurhon ma damena tutodim amin. Orasma selamat hari Minggu Madita Saluhna. Kami minta ke depan orang tua yang membawa anak dibaptis ke depan. Ya, laos di somah hitamang inang masih jalangan
Dot ucapan selamat tu naturas nama buan dana sididion di tengah-tengah ni Huriata. Ke depan ini, ke depan. Ke depan. Ayo Inang. Ke depan. Ayo Amang. Amang, ke depan Amang. Inang. Sini. Tuh, salam. Ya, isoma ita menjalang. Rumah kamang kinang. Law menjalang. Shalom Minang. Shalom. Kupangido kami Tuhamu saluhna paropuan ni Huriata asa unang mulak mana hamu atenang